Roman bo, bo bosta bisi romphru, mairum kisa khobi roman nai. Lori, lori. Kuai tu je khona ta bazaro. Belai kheno hambai. Chwng tini, chini Pochim Champasora na? Pochim Champasora ni chini Amphayung Siba, bo chini Tipra Motha ni khoroksa member, belai active member. Hai phano chwng tini chini ojani local committee member chwng hai chwng sai mankha. Chini takhuk okra chini da ticket ni bukhuk tei chwng khlai mankha. Je o jaga chini khoroksa Tipra Motha ni khoroksa followers ni logi song. Belai boyes kom ni jorao no swngchar no khibiwi thangkha, chwngno joto khibiwi thangkha. Chwng tini belai kha khamjak, hai phano chwng tini mohai salo. Chwng mohai no chini Maharaj ni phwrwngmani je chukya rokno chwng chubanani, tei kaisa hinkhe chwng tini mohai salo, chwng tini chwngbo kebo chukjaya, hai phano jani je chuktwi khoksa khoknwi chwng rilaiwi, tini chwng phailaikha bo nogo chubana hinwi. Tini chini Maharani, chini Rajmata Bir Kumari Devi ni chini bini birthday o salo chwng tini chwng cake rok ba bibhinno jaga rok bahai rang ri rok office khaiwi o rang puisa no nosto khaiwi chwng tini bini nukhungo kisa kusu phan chini je chuktwi chwng chubai mankha, amo chwng belai khao khatungkha, chwng belai khakchango tini Rajmata ni je birthday ni salo chwng amno bini birthday ni bisingtwi chwng teibo chini amchairokni chukya rokbo chwng abo khe chubai mankha, abo khe chwng tini belai khakchangkha, chini Siba no chwng chikonsa borokno chwng chubai mani bisingtwi omo hai khe chwng bwskangni salo chini kaisa tei kaisa kichingno chwng omo hai khe chubalai chini bisingo chwng hamjakmano teibo phuarlaiano chini bisingo teibo halokno kaham tonwi mani bisingtwi chwng chini naharmung abono chwng borokni bisingo tei Maharaj ni je hamjakmung tei chini Tiprasa tei Tiprasa no chwng joto politics no khibiwi chini hamjakmani bisingtwi khe chwng bwskango yapri salainai hinwi chwng twrwk twrwk yapri salai tongo. Ani bagwi chwng tini belai kheno khakchangkha tei bini cherai masa chwng phaino phaikha belai khali kichu, bisi 3 ni umor ni cherai, bwrwi bwsa, chwla bwsa, hwnkhe bono bo tabuk khibiwi thangkha chwng belai khao kosto nango. Haiphano chwng bwskangni salogo chini Maharaj ni kok samani bisingtwi, tei chwng bahai khe chini Tipra Mothani bisingtwi khe chwng borokno chubawi kaisa bini thinangni lama bo lekha pora khai thanani, tei bo chini next future o cherai no chini thinangni chini bobisot chini next generation ni borokno kaisa chini society no borok mwthangwi tubunai, abo hai cherai no chwng kaham jorao kaham sikha riwi twlangwi borokno tori logi tei chini dopharokno mwthangwi kaham khe tubui manani twi khe borokno chwng bahai khe lekha pora khaiwi man jorao chwng abo chwng chaitoknai. Hwnkhe tini aswkno, belai kheno hambai. Puilano tini social media chwngno hambai. Chwng tini oro chini Tipra Mothani adong wngwi chwng tini chini khoroksa takhuk chini Tipra Mothani adongno, chini takhuk Siba, bini bihikrok khub kom olpo boyosno thwikha. Thwima bisingtwi bo kisa chukjakya. Chukjani bisingo chwngbo chukjaya, aboni bisingtwino chwngbo bono kisa chini tini chini Rajmatani chini birthday achaima sal, aboni upolokhe chwng tini bono kisa chubachu khaina phaio. Tei tini bini thwimani bagwi bini cherai khoroksa 2-3 bosor tongo. Abo nugwi chini bwkharok bo belai khai tamhinai kha tongmani tei bwkharok tongthokya. Aboni bisingtwi chwng tini chini Tipra Mothani wngwi chwng tini bono kisa chubana phaio. Tei tini oro chwngno bwsa majak phaikha chini Khowai district ni chini zonal chairman chini takhuk Bisu, chwng bono belai khe hambai, chwng abo tini majak khna bagwi. Tei tini oro majak phaikha chini West Champasora ni no chini 2 number ward ni chini Monoranjan song tongo, Kishan song. Tei 5 number ward ni chini Amarjit, tei kwbangma tongo chini Raju song, tei Rohita song. chwng borok kwbangma tongo. Borok bo chwng bai tini manjak phaikha, aboni bagwi chwng borokno belai khe hambai. Chwng tini o manwi kisa, chwng bono teibo kwbang rina muchungma chwng bo chukya. Teibo phano o kisa rima bisingtwi, chwng tini bono chwng phaima nungo. Chwng aswkno hambai.